comiendo tranquilamente y se escuchó un ruido tenebroso, pero no le hice caso. Después de un rato sonó más fuerte y me espanté, así que temblando de miedo me paré, me asomé debajo de la cama y nada, en el closet menos, y mucho menos en el baño. En eso sonó el sonido de un motor de lancha y hasta me caí del miedo y dije, ¿de dónde vendrá eso? Salí de mi cuarto lentamente, agarré el bastón de la abuela para defensa propia, bajé las escaleras y en la sala no había nadie, en el comedor menos, y se escuchó ahora el sonido de un tractor. ¿Y qué está pasando? Pero venía de arriba, subí en chinga y venía del cuarto de mis papás. Y señores, el ruido eran los pinches ronquidos de mi mamá, que suena bien pinche fuerte. Pero bueno,